Buddhaṃ saraṇaṃ. Patturu turu bekkunore baledi mongol ashirbad gurinei guri ecche je video bo gora or, se video bo olode Bhogoban Tothagoto Buddhor hito upodes. Ei hito upodesan ihokalot o suk, porohalot o suk. Ihohalot o santi, porohalot o santi. Ontime dukko mukti nirban hetu utponno oi. Sei hito upodesan olode Bhogoban Buddho Dhammapada moddhe Yamaka Baggabot 5 nomorot hotte olode, "Na hi verena verāni sammantīdha kudasānaṃ, averanacca sammanti, esa dhammo sanantano," edok gurinei hoye. "Na hi verena verāni sammantīdha kudasānaṃ," iyenor ortho olode songsarot rakkanoi honodin rak padol noi. Edok gurinei Bhogoban Buddho hoye. Iyen osotto noi, omohodo sotto. Ojukti noi, omohodo jukti. Senotte protiti manuj honodin to ontor mono bidire mane rakkan padol no obo. Jodokkon porjonto to ontor mono bidire sil samadhi progga bijibo sara no jai, sedokkon porjonto tor rakkan honodin padol no obo. Rak padol no oi. Eta ugure rak guribi, ota ugure rak guribi, to rakkan padol obo nahi? Nijor ontor mono bidire jodi sil samadhi progga jodi no thaide oi, te sale to rakkan padol obo nahi? Nijo ontor mono bidire jodi dan, sil, bhabona, sil, samadhi, progga jodi no thaide oi, sokke to ontor mono bidire rakkan padol obo nahi? Rakkan honodin padol no obo. Padol no obo karone senotte nijor ade haje itto sodumbo bondhu bandhobunore soho hiba nijor mok, po, nek, ei somosto ji hudummo igunore, iguno ugure mane rak gora jai, rak gora oi. Judi se dhoronor gora jaide oi, judi se dhoronor gora oide oi, te sale rak gurinei hi to rakkan padol obo? Honodin padol no obo. Jen ekkan agun bot bot heler, sot judi tui judi ghi dali docche oi, aro bej agunon mane helibo. Thik todrup bhabe nijor ontor monano bidire je rakkan age, aro judi rak tulocche oi, rak gorocche oi, sokke aro bej rakkan bari jebogoi. Te sokke se rakko darai to ontor mono bidire to rakkan padol obo? Honodin padol no obo. Manyo ugure je rak gora jar, te manyo ugure je rak gora jar, se manyo ugure rak goranar pore nijo ontor mono bidire rakkan padol obo? Honodin padol no obo. Mokko ugure rak gora jar, to ontor mono bidire rakkan padol obo? Honodin padol no obo. Tor nekko ugure je rak goror, to ontor mono bidire rakkan padol obo? Honodin padol no obo. Sedokke eta ugure, ota ugure rak tulinei tuli rakkan padol oide jinis noi, hoyede Bhogoban. To ugure ok, manyo ugure ok, attiyo sojon, bondhu bandhobpuno ugure ok, jodi rak gorocche, rak tulocche oi, to ontor mono bidire sil samadhi progga nei gurinei to rakkan padol obo? Honodin aja no guri padol obatte. Seni homibette sele mane tottun hi gora puribo? Hi gora puribo? Jemon aro Bhogoban Buddho hotte olode, "Averanacca sammanti, esa dhammo sanantano," edokke gurinei Bhogoban Buddho hoye. Iyenor ortho olode hojpanaloi rakkan padol oi, iyen otte songsaror puroni sudom, edok gurinei Buddho hoye. Noi de noi, omohodo oi, osotto noi, omohodo sotto. Ecche tottun rag utte, rag tulonar poroi tui judi manyo ugure jitte, to gora jado. Ikkunu hono no jidibi, jideyo no jai. Soppottom rakkano ugure tui no jidot, te rag tulinei hi pebe? To ontor mono bidire je etar proti rag, otar proti rag, ei somajor proti rag, o somajor proti rag, eda ugure hena, oda ugure hena, judi sedokke thaide honodin padol no obo. Hengori ekmatro padol oi, ekmatro padol oide olode hojpanaloi bekkunore moitri, koruna, mudita, upekka, ei sari Brahma Vihar bak gurile, tugi tagi bul truti judi gurile magen, guri garai judi hono jone judi to ugure judi bul truti goronne oi, senor pijonedi judi tor judi moitri, koruna, mudita, upekka, ei sari Brahma Vihar judi no thaide oi, sokke to rakkan ontor mono bidire joli joli thebo. Ar judi to ontor mono bidire judi tor judi moitri, koruna, mudita, upekka, ei sari Brahma Vihar judi thaide oi, sokke tui hojpana loi tare rakkan nime paribe. Hubon nijor ontor mono rakkan nime para jaide. Hi enne dhoronor nime na? Prottek manuj kormo o kormophol proti odin. Ago jonomot mor hoito ei dhoronor gurinei kormophol age, senotte buktobugi oi oi pora puribo, no oleyo o puribo, oleyo o puribo. Ei dhoronor gurinei judi bujona khetredi judi neje parinei, nejene neje judi tui judi senor proti judi je jigun jigun se dhoronor gurinei nana babotte hoda batta tuccho tacchillo bebohar guribak, senor proti judi tor judi moitri, koruna, mudita, upekka, sari Brahma Vihar judi ragacche oi, sokke atte gurinei to ontor mono bidire rakkan homi jebogoi, homi jebo. Te Bhogoban Buddho hotte ei Saddhamma Sanantano, iyen hotte songsaro puroni sudom edok gurinei Bhogoban Buddho hoye. Haide noi di noi, omohodo oi, iyen songsaro gicche gicche puroni sudom. Rag golle rag barede oi. Hingse golle hingse bare, tatta golle tatta bej bare. Otiritto monanot judi rissogan tulileyo omohodo risso bare. Iyen songsaro purona sudom. Iyen aji jebatte nei, pelebatte nei, arebatte nei. Senotte ecche sikkegan omohodo sikkoniyo. Ecche sikkegan omohodo grohon gorede sikke. Ecche sikkegan omohodo acharon gorede sikke. Judi hamakkai judi nirban jebatte sacche oi, prothom huj mane nijor ontor monanot rakkan hoi goranagan prothom huj. To ontor monanot judi tui judi rakkan homi no parocche oi, domi no parocche oi, ojom guri no parocche oi, honodin tui nirban. Karonan olode ama ontor mono bidire jododugo sombhob tododugo rakkan homibatte chesta gorana. Rakkan judi homi para no jade oi, honodin ontor mono bidire suk ebong santi nei. Dhormor bijibo jedokkon porjonto sara no jai, sedokkon porjonto nirban mukti no pai. Thik todrup bhabe hojpana bijibo jekke sari no paribe, sedokkon porjonto rago bijibo pani noi gurinei hoye. Rago bijibo pani obatte sele magen amattun, ama monanot hojpana bijibo akkei sara puribo, gora puribo. Senotte protiti manuj, protiti jone iyottun sikke lobar pebar usitte olode amar ontor mono bidire akke hojpana bijibo jare sare dong. Rago bijibottun hojpana bijibo akke sare nejare amar jinganiyanot bale bale thedong. Nege muge egota boddo gurinei hedong thedong. Nijo ontor mono bidire hojpana bijibo sare sarai nege muge songsar alolo dulolo gurinei hedong thedong. Hajedo tajedo, ade ada dora docche gurinei hajedo tajedo, tugi tagi bul truti ole sena, seni khema moitri sil nineni hajedo tajedo. Ikkunu to ontor mono bidire hokke khema moitri sillo jagibo, to ontor mono bidire judi moitri, koruna, mudita, sari Brahma Vihar bijibo judi sara no jaide oi. Senotte protiti manuj nijor ontor mono bidire moitri, koruna, mudita, upekka ei sari Brahma Vihar bijibo sare ne sare hojpana bijibo utponno gurinei gurinei bek pranigun hoj pebatte chesta gorana. Sekkete ade ade dora docche gurinei hei pare te pare, hiba gorot ok, hiba bare ok, hiba somajot ok, hiba adamot ok, bekkun egot aboddo eje. Ecche sikkegan omohodo sikkoniyo jinis, iyottun sigi parede olode jone jone nijor ontor mono bidire khema moitri sil utponno gorana, hojpana bijibo sare ne sare, eke upor eke hojpana biledidi gorana, hojpana anana, hojpana gorana. Hojpana jedokkon gora no jabo, sedokkon porjonto to ontor mono bidire ragkan honodin hoi gora no jabo, hoi no obo. Senotte ecche video bo nijor ontor mono bidire ragkan home ne home hojpana bijibo utponno gorana. Senotte ecche sikkegan omohodo grohon gorede sikke. Ecche sikkegen omohodo sikkoniyo hijebe sikke. Ei jinissan, ei sikkegan omohodo dharon gorede sikke. Jododugo sombhob tododugo ei Bhogoban Tothagoto Buddhor dhormo hito upodessan achoron guribatte chesta guriba. Hojpana bijibo jane sare ne sare jododugo sombhob tododugo bekkune gore bare egodaboddho gurinei hebatte tebatte chesta guriba. Senotte ecche video bo, ecche upodessan matro ei sar upodes. Bego sajadi sabbe satta sukhita hontu.